Kuidas mõjutab alkohol areneva taju? Kuidas aju täiskasvanuks saab? Viimaste aastakümnete jooksul on teadlased saanud inimese aju arengu kohta palju uut infot. Selgunud on, et inimese aju ei saa küpseks kohe, kui tema keha oma lõpliku kasvu ja kaalu täiskasvab. Ehkki 15 või 18 aastane inimene võib oma pikkuselt ja kehakujult välja näha nagu täiskasvanu, tema aju areng koljuluu all alles kestab. Prefrontaalne korteks, mis ajus vastutab enesekontrolli, otsustusvõime, empaatia ja muude vajalike oskuste eest, on aju osa, mis saab küpseks kõige viimasena. Et täita oma ülesandeid, vahetavad ajurakud pidevalt närviühenduste kaudu informatsiooni. Esialgu, kui aju areneb, tekib neid ühendusi kogu aeg juurde. Näiteks, kui Eestimaa oleks lapse aju ja kõik hooned oleksid ajurakud, siis umbes neljanda eluaasta lõpuks oleks sisse käidud rajad pea kõikide majade vahele üle maa. Need rajad aga oleksid siis veel ühesugused. Ühest linnast teise viiks sama kitsas tee nagu võsa vahelt naabermajani. Aju hilisem areng seisneb suuresti selles, et sagedamini kasutatud teed asfalteeritakse ja ilma kasutuseta rajad kasvavad kinni. Need närviühendused, mida inimene sageli kasutab, näiteks õppides, trennis või huviringis harjutades, muutuvad tugevamaks ja kiiremaks. Füsioloogiliselt tekib olulisemate ühendusteede ümber valkudest ja lipiididest müeliinkiht. Närviühendused, mis aga pole pidevalt kasutust leidnud, lihtsalt närbuvad. Inimene kasvabki suures osas selliseks, milliseks korduv käitumine teda kujundab. Oluliste närviühenduste kiirenemine ja mittevajalike kadumine jätkub olulistes ajuosades, seal hulgas prefrontaalses korteksis, ligikaudu 25. eluaastani. 12. ja 17. eluaasta vahel teeb limbiline süsteem ehk eesaju osa, mis juhib meie soove ja tahtmisi, jõulise kasvuspurdi. Selle süsteemi kiire areng võimendab mitmesuguseid ihasid. Olgu need tärganud seksuaalsusega seotud tungid, vajadus kuuluda või janu elamuste järele. Samal ajal, kui soovid ja tahtmised kiirelt kasvavad, ei jõua prefrontaalne korteks, mille ülesandeks on himusid vajadusel pidurdada, oma arengus järgi. Sellepärast võivadki teismelised mõnikord natuke ettearvamatult käituda. Neil on alles areneva prefrontaalse korteksi tõttu veel keeruline oma kaugemaid eesmärke meeles hoida ja oma impulsse kontrollida. Sõpradega jalgpalli vaatamine võib hetkes olulisem tunduda kui homne keemia kontrolltöö. Olulised arengu verstapostid teismeeas. Kui 10-11-aastaselt näeb noor end veel selgelt oma vanemate lapsena ja ei ole identiteedi mõttes oma perest eraldunud, siis umbes 12. ja 19. eluaasta vahel tuleb noorel omandada oskused, mis valmistavad teda ette eluks täiskasvanuna. 19-20-aastasena peab ta ilmselt kodust välja kolima ja olema oma vanematest selleks ajaks iseseisvunud. Olema võimeline ise vastutama ja oma igapäeva ja tulevikku juhtima hakkama. Teismelise arenguülesannete hulka kuulub ka oma minapildi kujundamine, uute rollide proovimine ja oma identiteedi arendamine. Teismeeas arenevad kognitiivsed võimed. Õpitakse enda eest ise mõtlema ja otsuseid vastu võtma, isegi kui need lähevad vanemate või õpetajate eelistustega vastuollu. See kõik tähendab riskide võtmist ja piiride kompamist. Tihti on esimesteks riskideks just oma vanemate ja õpetajate väärtuste ja nõuannete kahtluse alla panek ja sagedased vaidlused. Selles eas hakatakse ka psühholoogiliselt oma vanematest eralduma. Noored panevad end proovile, et kaaslastele ja vastassugupoolele muljet avaldada ning läbi autoriteedile vastuvaidlemise ja keeldude vastu minemise näidata, et nad on nüüd suured, võimelised ise mõtlema ja ise enda autoriteedid olema. Riskide võtmisel on evolutsiooniliselt ka oma head küljed. Just läbi riskeerimise avastavad noored oma võimeid ning õpivad arvestama tagajärgedega, kui piiridest üle lähevad ja mõnikord valusaid õppetunde saavad. Pikas perspektiivis aitab selline katsetamine enesetaju arengule kaasa. Võib isegi öelda, et just läbi riskide võtmise kasvataksegi ja täidetakse üht teismea tähtsamat arenguülesannet. Kujundada positiivne enesehinnang, mis toetub oskustele ja uskumusele, et inimene saab elus ise hakkama.
Saades aru teismeea arenguülesannetest ja sellest, et riskide võtmine on tegelikult evolutsiooniliselt kasulik ja loomulik, peame mõtlema, kuidas seda riskivõtmise vajadust toetada ja kuidas kaasata noori nii, et nad saaksid õppida ja uusi täiskasvanuks olemise oskusi arendada. On palju arendavaid tegevusi, kus lisaks enda proovile panemisele saavad noored arendada meeskonnatööd, suhtlemist ja vastutuse võtmist. Näiteks sport, õpilasomavalitsuses osalemine, vabatahtlik töö, kunsti või muusikaga süvitsi tegelemine, väitlus või võitluskunstid. Nendes tegevustes meisterlikuks saamine annab järk-järgult täiskasvanu staatust. Nii noor ise, kui teised tema ümber näevad, et talle võib vastutust anda ja et ta saab ise hakkama. Areneva aju eripära mõistmine aitab aru saada ka sellest, miks alkohol võib just selles vanuses nii ihaldusväärne näida. Kultuuriliselt ütlevad paljud lapsevanemad, kool ja seadus, ehk tavalised autoriteedid, et alkoholi joomine ei ole noortele lubatud, sest see on noorele organismile kahjulik. Sellise autoriteedi vastuvaidlemine tundub aga teismelistele just paras väljakutse. Alkohol saab olla see lihtsalt kättesaadav risk, mille abil vanematele selgeks teha, et ollakse suur. Samal ajal tuleb meid ümbritseva keskkonna poolt mängu laialdane ja tihti just noortele suunatud alkoholireklaam, mis seob alkoholi edukusega, vastassugupoolele meeldimisega, mehelikkusega, naiselikkusega, iseotsustamisega ja kaaslaste heakskiiduga. Nagu teame, on aju limbiline süsteem, mis juhib ihasid, tahtmisi ja tunge, teismeeas juba väga aktiivne. Aga aju eesosas paiknev prefrontaalne korteks alles õpib järsku palju tugevamaks saanud soove ohjama. Seepärast reageerivad teismelised palju tugevamalt alkoholi ja alkoholireklaami lubadusele pakkuda elamusi, lõõgastust ja muud meeldivat. Samuti ollakse noore seas vastuvõtlikum omavanuste kaaslaste mõjule, kes on võib-olla juba alkoholiga katsetama hakanud. Alkohol ja tubakas on aga tõelistele arengu verstapostidele ja 21. sajandi oskuste õppimisele üsna nigelad alternatiivid. Nad on riskiv tegevus küll selles mõttes, et võimaldavad noortel täiskasvanute keelu vastu minna ja purju juues ka oma elu ja tervisega riskida. Aga ei aita eriti muudel 21. sajandiks vajalikel oskustel areneda ja lisaks võivad noore aju arengut ja tuleviku väljavaateid oluliselt negatiivselt mõjutada.